Kolejna sprawa jest taka, że składowe zawsze uzyskują wartości domyślne, nawet gdy od razu ich nie zainicjalizujemy. Inicjalizacja. Co to oznacza? Inicjalizacja jest to przypisywanie wartości do zmiennej. Deklaracja jest to utworzenie zmiennej bez przypisywania jej wartości. Na przykład. Składowe, a zmienne lokalne. Składowe są deklarowane wewnątrz klasy, a zmienne lokalne są deklarowane wewnątrz metody. Składowe posiadają wartości domyślne, natomiast zmienne lokalne już nie. Taka mała ciekawostka. Co można zapisać w zmiennej? Porównywanie zmiennych. Aby porównać zmienne w Javie, używamy operatora równa się równa się. Operator ten służy do porównywania, czy zmienne typów podstawowych mają taką samą wartość lub czy zmienne odwołań do obiektów wskazują na ten sam obiekt. Jak widzimy, mamy tutaj przykład, kiedy zmienne różnego typu mają taką samą wartość. Istnieje również metoda equals, która sprawdza, czy dwa obiekty są równe.
No właśnie, sprawdziłem na różnych przykładach i coś mi tu nie pasuje. Skoro znak równa się oraz metoda equals dają takie same wyniki, to albo coś robię źle, albo coś źle skumałem, albo nie wiem. Spróbujmy jeszcze inaczej. Chyba coś pokręciłem. W książce jest napisane: sposoby określania równości obiektów poznamy w kolejnych rozdziałach. Dziękuję za uwagę. Nie zapomnijcie zostawić suba, dać lajka oraz napisać komentarz. Trzymajcie się i do następnego.